Izwi ndi huṅwe u lengiswa tsengo ya bulayo ḽa Senzo Meyiwa. Ramilayo ane a khou imelela vhahumbulelwa vhaṋa kha tsengo iyi vho farwa mulovha. Ramilayo Vho Masilela Teffo vho farwa na zwenezwo musi khothe khulwane ya Pretoria i tshi khou bva u bva mulovha. Izwi ndi nga murahu ha musi khothe i tshi khou bva u pfa uri ramilayo Vho Teffo vha khou ḓo farwa. Ramilayo Vho Teffo vha khou farelwa u kundelwa u ḓivhonadza khothe madzhisiṱiraṱa ya Hillbrow luvhili lwoṱhe, hune vha khou livhana na milandu ya u dzhena fhethu hu si na thendelo. Izwi a si lwa u thoma musi ramilayo Vho Teffo vha tshi bviselwa ḽiṅwalo ḽa u vha fara musi vho kundelwa u ḓivhonadza khothe. Having considered the amount of bail that was suggested by the state and having considered the submission by the defense to counter that submission by the state, I'm of the view that in light of the fact that this is the second time that the accused has not appeared in this court, and this is the second time that a warrant of arrest was authorized, issued and executed against the accused, I'm of the view that an amount of 10,000 rands is suitable, reasonable and justified. Hu khou pfi hu nga vha na miṅwe milandu hafhu ine vha khou hwelelwa yone. The accused decided to contravene the court order which barred him from entering the premises of SAPS's provincial office, as well as the bail conditions that were set when he was first released on bail of the amount of 1,500 rands on the first case of July 2020. So now these charges were then added to the dockets that are before court currently. Musi vha tshi khou livhana na milandu yavho, fhedzi vha ḓo ḓi bvela phanḓa na u imelela vhahumbulelwa kha tsengo ya bulayo ḽa Meyiwa. I'm not broken. I'm determined because I know the reason why this is happening. They should have arrested, looked for him for a long time ago before he started this matter in Pretoria High Court. I don't understand why they did it yesterday, because the investigating officer had his contact details. He knows where he stays. He should have contacted him long time ago. Ramilayo Vho Teffo vha ḓo ḓivhonadza khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Hillbrow nga ḽa 27 ḽa ṅwedzi u ḓaho, musi ho tou sala fhedzi maḓuvha mararu uri vha humele khothe khulwane ya Pretoria u ya u imela vhahumbulelwa kha tsengo ya bulayo ḽa Meyiwa.